Motos Giro, las motos de los colombianos. 4 años de garantía o 50.000 kilómetros en nuestro almacén Hero Motos. Encuentra la moto emblema Eco Deluxe y Splendor 110, Glamour 125, Igniter 125, Trailer Sport 150, Scooter Dash 110. Rápida y fácil financiación sin tanto papeleo y la mejor atención. Taller autorizado y almacén de repuestos originales y genuinos. Estrena con Motos Giro, Carrera 25, Barrio Recreo, porque hay un héroe en cada colombiano.